ti Diyos. Agtakdera, amin nga kari ti Diyos pagtakdera. Agtakdera, pagtakdera ti kari ti Diyos. Agtalek tayo iti karin apo, isu ko malaeng kamangen tayo. Umay bilek ti Espiritu Santo, karin ti Diyos agtalek tayo. Agtakdera, amin nga kari ti Diyos pagtakdera. Agtakdera, pagtakdera ti kari ti Diyos. Agtalek tayo ta di tayo matnag, indingan tayo ti Espiritu Santo. Amin nga pagturungan ket lumawag, karin ti Diyos agtalek tayo. Agtakdera, amin nga kari ti Diyos pagtakdera. Agtakdera, pagtakdera ti kari ti Diyos. Agtakdera, amin nga
San Juan, Kapitulo 13. Bisperas iditi fiesta ti Paskwa. Ammo ni Jesus adimtengen ti oras nga ipapanaw na dito'y lubong. Ken isusublina iti Ama. Inayayat na dagiti tattao na dito'y lubong. Wen, ay ayaten na ida, agingga iti panungpalan. Madama idi ti panangrabiin ni Jesus ken dagiti adalan na. Inserrek ti Diablo iti panunot ni Judas nga anak ni Simon Iscariote, ti panggep amang lipot ken ni Jesus. Ammo ni Jesus nga inted ti Ama ken kuana, ti amin apa nakabalin. Ammo na met anagapo iti Dios, ket agsublinto iti Dios. Iti kasta, ti makder ni Jesus iti panganan, ket inikkat na ti kagayna sa nangibarikes iti tuwalya. Kinargaan na ti maysa apalanggana iti danom, ket binugwan na dagiti saksaka dagiti adalan. Sana pinunasan ida iti imbarikes na atwalya. Idi dumanon ni Jesus ken ni Simon Pedro. Kinuna ni Pedro, Apo, bugwam aya dagiti sakak. Saan mo pa'y amaawatan ita, noan niya ti ar-aramidag, nga maawatam tumentlaeng. insungbat ni Jesus. Kinuna ni Pedro, Uray ka ano, di mon to bugwan dagiti sakak. Nudyak bugwan dagiti sakam, saan kan amaibilang nga adalak. insungbat ni Jesus. Apo, Kinuna ni Simon Pedro, saan lang arod adagitoy sakak ti bugwam. Bugwam pay met dagiti imak ken ti ulok. kinuna ni Jesus. Ti nakadigusen, saan na amasapol ti agbuggo, ta nadalusen. Malaksid dagiti sakana. Nadalus kay aminen, malaksid iti maysa. Amon ni Jesus ti manglipot ken kuana, iso a kinunana. Nadalus kay aminen, malaksid iti maysa. Idi nabugwanen ni Jesus dagiti saksakada, nagkagaymanen ket nagsubli iti lugar na, iti panganan. Maawatan nyo kadi ti kalkalpas ko nga inaramid kada kayo? Sinaludsud na, Awagandak iti maestro ken apo. Ket pudnulakit di ti kunayo. Ngarod, no siyak nga apo ken maestroyo, binugwak dagiti saksa kayo, rebeng yumet ti agbibinuggo iti saka. Inikkan kayo iti pagtuladan, tapno aramiden yumet ti inaramid ko kada kayo. Ibagak ti pudno kada kayo. Saan anatantanok ti adipen ngem ti apo na? Saan met anatantanok ti naibaon ngem ti nangibaon ken kuana? Ita, amoyon daytoy a kinapudno. Nagasat kayo no aramiden nyo. Saan adakay amin ti pakaiturungan dagiti sasawek? Amok dagiti pinilik. Ngem masapol a matungpal ti adda a naisurat. Kinugtaran nak tinakipangan kanyak. Ibagakon kada kayo daytoy, sakbay a maaramid tapno inton mapasamak. Mamati kayo asyak ti syak. Ibagak ti pudno kada kayo. Ti umawat iti siya sino man nga ibaon ko. Awaten nakmet. Ket ti umawat kanyak. Awaten namet tinangibaon kanyak. kasta unay ti panakariribok ni Jesus, idi nasaunan daytoy, ket impalgak na. Ibagak ti pudno kada kayo. May santo kada kayo ti manglipot kanyak. Nagkikinita dagiti adalan, tadida mo no siya sino katakwada ti sarsaritaan na. Iti abay ni Jesus, agtugtugaw ti idumduma na unay nga adalan. Sininyasan ni Simon Pedro ti adalan, ket kinunana. Salodsodem man ken kuana, no si asino kadatayo ti sarsaritaan na. Imasideg day tang adalan, ket nagsadag ken ni Jesus, sana dinamag. Siya sino ti kunam, apo? Ti pangtedakto iti isawsaw ko at tinapay. Insungbat ni Jesus, nangalangarod iti tinapay, ket insawsaw na, sana inted ken Judas nga anak ni Simon Iscariote. Apaman nga inawat ni Judas ti tinapay. Simrek ni Satanas ken kuana. Aramidem adagos ti masapol nga aramidem. Kinuna ni Jesus ken kuana. Saan anawatan dagiti sisasango iti lamisaan, no apay akasta ti imbaga ni Jesus ken ni Judas.
Agsipod ta ni Judas ti agigigem iti kwarta. Impagarup dagiti dadduma kadagiti adalan nga imbaga ni Jesus ken kuana amapan gumatang iti kasapulan da iti piyesta. At damet dagiti nang ipagarup amapan mangted ni Judas iti kwarta kadagiti na panglaw. Innala ni Judas ti tinapay ket rimwar adagos. Rabii idi, kalpasan ti papanaw ni Judas, kinuna ni Jesus. Ita, dandanin maitanok ti anak ti tao, ket maitanok met ti Diyos kenkwana. Ket no maitanok ti Diyos kenkwana, ti Diyos met laeng ti mangitanok iti anak ti tao, ket aramiden nanto adagos. Anak ko, basit laengen a tiyempo ti kaaddak kada kayo, sa pulindak to. Ket kas iti imbaga kadagiti agtuturay a Hudyo, kunakmet ita kada kayo, di kay makaumay iti papanak, at dabaro abilin nga ited ko kada kayo. Agiinnayat kayo, kas iti panagayat ko kada kayo, kas tamet ko ma ti panagiinnayat yo. No agiinnayat kayo, maamuan to ti amin at tao ada kayo dagiti adalak. Apo, Sinaludsod ni Simon Pedro ken ni Jesus. sa dino ti papanam? Di mo mabalin ita ti sumurot kanyak, ngem sumurot kan tumatlaeng. Insungbat ni Jesus. Apo, apay adyak mabalin ita ti sumurot ken ka. Kinuna ni Pedro. Sisasaganak amatay gapuken ka. Pudno kadi asisa sagana ka amatay gapu kanyak, Insungbat ni Jesus. ibagak ti pudno ken ka. Sakbay nga agtaraok ti kawitan. Mamitlon ton nga imbagam at dinak am mo. Anak ko, apay malday ka, naming pingsan, kadin nga nalipatan. Ti ayat ko, ken kang awan ninggana, ti anak ko, ket natay gapu ken ka. Tumakder ka, ket agdayaw ka, di na kita enti problema. Lagi pem dagiti kari ken ka. Yeg mo amin kanyak, dadagsen ta puson at tuya di kanto panawan. Pinili ka kas may sana hadipen ko nga mangibingay iti banghelyo. San nga dagiti makita ti pagtalkan, iti pamati ituloy mo nga magna. Dimnatinggen ti timek ti demonyo, nga mangupay ken mangidep tayat mo. Agtuloy ka tadandanin di tiyempo, aging gamalpas, biyag mo'y daga, kanon tuman, di kanto panawan.
asin awan patenggana napnut rago daytoy karawak pinunasam amin dagit tiluluwak uray adu ti pagpadas ti biag ko agdayawat lataken ka o apo agtuluyak ngagserdiken ka ama tiyak kagdandanagen at datalnatnaken agtaleka di naktupanawan uray adu ti pagpadas ti biag ko at dayawak lataken ka o apo agtuluyan agserdiken ka ama jagagandanagen at datalnatnaken agtaleka di naktupanawan agtaleka di naktupanawan agtaleka di naktupanawan. No panunutik kita dinagapwan na imay nagtaeng anak pakumbaba nagsagabat unay kasta basol kuin karuna keni jay krus ti Kalbaryo sinubot na sino at ti ari na taega pukanya kararag na saan kuma to'y bukod nga pagayata jak nga amo uray pa'y katno apay nga inayat nak keni jay krus biag na inted na gapukan ya numalagip kut ayat na jak mapanawang nunapudno kabiag itdek awan ninggana anyang atat inaramid ko tapno maikariak mangted baligi inggat malpas tasinua sinuak ti ari na taega pukanya kararag na saan kuma to'y bukod nga pagayata jak nga amuray pa'y katno apay nga inayat na keni jay krus biag na inted na gapukan ya sinuak ti ari na
natay gapukanya kararag na saan kuma tuy bukod nga pagayata jak nga ammo uray pay katnu apay nga inayat na Kenny J. Cruz biag na inted na gapukan ya Kenny J. Cruz biag na inted na gapukan ya Kenny J. Cruz biag na inted na gapukan ya Japon ka sa bulan ti balito Ken mansyon na pagyanan dito'y daga Japon tari gagayan kinabak na Sipot na ang wag ti apon at nito'y biyag ko Bayang nuwado ti problema Bayang umayawan takyan nga kanta Bayang nuwado tuyaw dit na Amok di nagbaybayan naman swa Uray di maitan o nagan ko Ken awan kagayan nga nangangato Uray awan korona ken dayaw dito'y daga Ngem ito'y gloria uray balangan ko Bayang no ato ti problema Bayang uray awan dakkel nga kwarta Bayang no ato uyaw dito Amo di nagbaybayan na marswa Amo di nagbaybayan na marswa